Чӑваш Енре туризм тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи кану кунӗсем проектпа килӗшӳллӗн ҫак кунсенче Шупашкарта Самар, Чӗмпӗр, Пенза, Тольятти хулисенчен 170 ытла ҫул ҫӳревҫӗ пулса курчӗ. Республикӑн тӗп хулинче вӗсене мӗнпе тӗлӗнтернӗ? Леонид Петров каласа кӑтартать. Туристсем валли кӑҫал «Чӑваш эксклюзивӗ» программа хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫул трактор-шоу кӑтартнӑ пулсан, ку хутӗнче хӑнасене наци культурипе, историпе, йӑли-йӗркипе тӗплӗнрех паллаштарас тенӗ. Ҫавна май тӗп лаптӑксенчен пӗри Чӑваш академи драма театрӗ пулчӗ. Артистсем хӑнасем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Унтах улах ларнине, салтака ӑсатнине, туй йӑли-йӗркине кӗртнӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн чӗлхине манса кайман. Юрӑ-ташши, тӗрӗ пуянлӑхӗ питӗ пысӑк. Вот ҫавӑнпа та ытти хӑнасем, аякран килнӗ хӑнасене питӗ ҫаксене савӑнса, тӗлӗнсе курма май пур ҫакӑнта. Туристсене театра кӗрсенех авалхи халапсемпе юмахсенчи тӗп сӑнарсем кӗтсе илчӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем вӗсемпе сӑн ӳкерӗнме кӑна мар, калаҫма та пултарчӗҫ. Хӑнасене ытларах геройсен шӑпи хӑш халапран пулни кӑсӑклантарчӗ. Чӑваш ҫи-пуҫӗ те халӑха питӗ илӗртрӗ. Хушпу-тухьяна, мӑйҫаккисене, тӗрӗ-эреше туристсем кӑмӑлласах тимлерӗҫ. Вӗсене амазонкӑсен ҫар тумӗпе танлаштарчӗҫ. Чӑваш пурнӑҫне хӑйсен чун, тӑн куравне пуянлатма пултараҫҫӗ килнӗ хӑнасем. Атӑл тӑрӑхӗнчи кану кунӗсем проект малалла аталанать. Чӑваш Ен пӗрремӗш хут чукун ҫул ҫинчи пӗлӳ вакунӗ акцие хутшӑнать. Сакӑр хулари шкул ачисем ҫу уйӑхӗнче Мускавпа ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Экскурсоводсем ҫӗршыв тӗп хулинчи тӗрлӗ лаптӑкра уроксем ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.